И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Куь кӀвалер къени хьурай. Чна нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къе март вацран 21, 2024 лагьай йис я. Къенин югъ Яран йиф я, пака Яран югъ я. Гьавиляйни заз къенин гунугда жи Яран суварикай рахаз кӀанзава. Жи халкьдин виридалай дегь чӀаварин суварикай, жи халкьди вичин хайи йикъалай къенин йикъалди гьар йисуз кьиле тухузвай суварикай, жи халкьдин руьгь хуьзвай суварикай рахаз кӀанзава. И сувар чна лап дегь чӀаварилай, лап дегь чӀаварилай виридалай кӀвекӀве къейдзавай, кьиле тухузвай суварикай са сувар я. Къенин йикъалди жи халкьди има чав гъана агакьарнаватӀа, къе чаз и сувар тергдай гьахъ авайди туш. Яран сувар вуч я? Садбуру Яран сувар Навруздихъ галаз галкӀурзава, садбуру Яран сувар Эбел цӀандихъ галаз, ахпани хьизда гатфарин суварихъ галаз, праздник первой борозды лугьузвай са суварихъ галаз ва маса-маса суварихъ галаз галкӀуриз алахъзава. Заз лугьуз кӀанзава ам хьи, Яран сувар ибурукай садни туш. Яран сувар лезгийрин чпин кьетӀен сувар я. Яран сувариз амай суварихъ галаз ухшарвал аватӀани, анжах и сувар тек са лезгийриз хас тир са сувар я. Яран сувар чна гьикӀ къейдзава, мус къейдзава, гьадакай рахадайдалай кӀвекӀве заз са тӀимил кьван къерехдиз экъечӀиз кӀанзава. Къерехдиз экъечӀна вуч лугьуз кӀанзава? Заз жи халкьдин чӀалакай ва тарихдикай са гъвечӀи экскурс ийиз кӀанзава. Чун, лезгияр, къенин юкъуз Къавкъаздин халкьарикай я. Къавкъаздин халкьар туьтуьнай ванар авай, кь, пӀ, тӀ, цӀ, чӀ ванар авай халкьар Къавкъаздин халкьар я. Чунни гьа Къавкъаздин халкьарикай я. Къавкъазда чалай къейри хейлин халкьар авазва. Анжах абур виридаз Къавкъаздин халкьар лугьуз жезвач. Къавкъаз атанай халкьар ава, садни Къавкъаздин автохтон халкьар ава. Къавкъаздин автохтон халкьар и туьтуьнай ванар авай халкьар я. Гьабурукай садни чун лезгияр я. Дуьньядин винел 7000-аз мукьва чӀал авазва. Абурукай са чӀални жи хайи лезги чӀал я. И 7000 чӀал 142 хизандиз пай жезва. Гьабурукай са хизанни жи лезги чӀалан хизан я. Лезги чӀалан хизандик агулар, рутулар, табасаранар, цӀахурар, къирицӀар, апутар, жекар, арчиярни галаз, мад зун рикӀелай алатайбурни галаз 12 халкь авазва жи лезги чӀалан хизанда. Гила заз лугьуз кӀанзава вуч я, и жи лезги чӀалаз къенин юкъуз 5000-лай 7000 яш авайди, има дуьньядин лингвистикадал, чӀарарал машгъул жезвай алимри лугьузва. Мисал яз Дьяконова, Старостина, Мара, Услара, Ихилова, Тревера, Гербер хьтин алимри жи чӀалакай, жи халкьдикай кхьенва ва къенин юкъуз жи чӀалаз 5000 яш авайди вирида лугьузва, 7000 яш авайди лугьузвайбурни авазва. Эгер жи чӀалаз 5000 яш аватӀа, и 5000 йисуз и чӀал хвенвай халкьни гьи чилел уьмуьрнава. Жи уьмуьрнавай чка Кавказ я. Гьавиляйни чун Кавказдин халкьариз гьисабзава. Парабуруз къенин юкъуз чеб лезги я лугьуз регъуь жезвайбур авазва. Гьавиляйни жи чӀал квахьна физва. Жи чӀал къенин юкъуз дуьньядин винел 2016 лагьай йисуз ЮНЕСКО-ди квахьна физвай халкьарин цӀиргъина тунва. Вучиз квахьна физва жи чӀал? 7000, 5000 яш амай халкь къенин юкъуз квахьна физвай йикъаз аватнава. Вучиз лагьайтӀа, жи халкьди уьмуьрзавай и Кавказ лугьузвай чил ахьтин стратегик чкадал алазва хьи, дуьньядин вири империярин вил и чилел алазва. Ина и чилай Китайдай Европадиз физвай ипекдин рехъ лугьузвай рекьин са хелни жи чилай физва. Гьавиляй и хел, и рекьин и хел чпин контролдик хуьн патакай вири империяри и жи чилел вил алаз хьанва. Гьавиляйни жи халкьди пара азабар чӀугунва, пара къазаяр чӀугунва, пара империяри жи халкьдин кьилел пара крар гъанва. Сад лагьайди кьил кутуна лап гьа Римдин империядилай, ахпа низда Персиядин империядилай, ахпа арабский халифат лугьузвай арабрин империядилай, ахпа низда туьркверин, османрин империядилай, лап эхирдани урус империядикай чна пара чӀугунва. Абуру гьарда жи чилел атун кумазни жи халкь чпиз муьтӀуьгъриз алахънава. Жи халкьни муьтӀуьгъ жез кӀанзавай халкь тушир. Къени жи халкь муьтӀуьгъ жез кӀанзавай халкь туш. Чун ада халкь я. Чун руьгьда азадвал авай халкь я. Чаз садазни муьтӀуьгъ жез кӀанз туш ва чаз са касни жуваз муьтӀуьгъриз кӀанз туш. Вучиз лагьайтӀа жи халкь гьахьтин халкь я, ма жи халкьдин къилихда гьам ава, жи халкьдин генда гьа шей авазва. Гьавиляйни жи халкь пара империяриз кутугзавач и чилел туна. Гьавиляй чун империяр тӀушунна-тӀушунна къенин йикъаз гъанва ва чун квахьна физвай халкьарин цӀиргъина гьатнава. Жи халкьдиз вичин дамахдай тарих авайди я, жи халкьдиз вичин дамахдай культура авайди я. За квез са шей лугьун, дуьньядин винел алай 7000 чӀалакай, 7000 халкьдикай къенин юкъуз 2000-аз мукьва халкь квахьна физвай халкьарин арада цӀиргъина тунва. Абур гьихьтин халкьар я? Пуд пайинкай кьве пай чпин чӀалал рахаз амукь тавурла, гьа халкь квахьна физвай халкьарин цӀиргъина гьатзава. Жи халкьни гьа халкьарин цӀиргъина ава. Чун рахазмач. Чун жуван чӀалал рахана кӀанзава, чун жуван чӀал хвена кӀанзава, чаз жуван чӀалакай регъуьн хьана кӀанзавач. Вучиз лагьайтӀа жи халкь вичин тарих авай, дамахдин тарих авай халкь я. За мад мисал гъизва, 5000 халкьдин арада са тӀимилди са 50 халкьдиз чпин чӀаварганар авазва. Адаз календарь лугьузва. Зун Яран суварикай рахан патакай и чӀаваргандал атана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чаз, лезгийриз, жуваз кьетӀен тир, тек са жи халкьдиз авай са чӀаварган авазва. Гьа чӀаварганда 30 варз ава. Йис кьуд чказ пай жезва: гатфар, гад, зул, кьуьд. Гатфаринни зулун варцар са тӀимил кьван куьруьбур я. ХъуьтӀуьнни гатун варцар 15 югъ, 15 югъ я. Вучиз лагьайтӀа гатузни хъуьтӀуьз тебиат акьван фад дегиш жезвач. Гатфаризни зулухъ фад дегиш жезваз, а варцарни куьруьбур я. Вучиз икӀ авунва? Вучиз лагьайтӀа лезгияр ацукьнавай халкь я. Ацукьнавай халкьдиз вичин хуьруьн майишат кьиле тухун патакай чӀавар гун важиб кар тир. Вучиз лагьайтӀа идаз мус цадатӀа, мус гуьдатӀа, гьи чӀавуз вуч цадатӀа, гьи чӀавуз вуч гуьдатӀа, гьидаз яд гудатӀа, гьабур вирини чӀавар гунда къейднавай тир ва гьа чӀавар гундиз килигна и крар жи халкьди кьиле тухузвай тир. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзавайди ам я хьи, жи чӀавар гунда сад лагьай вацран тӀвар яр я. Сад лагьай вацран, сад лагьай йикъан тӀварни Яран югъ я. Жи чӀавар гун Амри Шихсаидова, Азиз Мирзабекова, Фируз Беделова ва мад маса алимри гъилелай хъувуна туькӀуьр хъувунва. Ва вирини са къарардиз атанва хьи, чӀавар гун мартдин 22-далай кьил кутуна авалзава, мартдин 22 Яран югъ я, мартдин 21 Яран йиф я. И югъ садрани дегиш жезвач ва и югъ гьар чӀавуз гьа икӀ амукьзава. Жи и чӀавар гундиз килигайла, яр варз 15 югъ я, яр вацралай ахпа къвезвай варцар ирид югъ, муьжуьд югъ жезва, ахпа мадни гатфарин эхир кьиле мадни 15 къаз элкъвен хъийизва варцар. Гьа икӀ дегиш жезва жи чӀавар гун. Заз мад чӀавар гундал хкведалди са тӀимил кьван къерехдиз мад экъечӀ хъийиз кӀанзава ва заз лугьуз кӀанзава хьи, жи халкь и чӀавар гундилай гъейри дуьньядин винел вичиз эпос авай халкьарикай я. Дуьньядин винел пара халкьаризни чпин эпосар авай туш. ТӀимил ава, пара аватӀа са 50 эпосар ава дуьньядин винел къенин юкъуз чизвай вири халкьарин. Гьабурукай садни Шарвили эпос авай лезги халкь я. Яни жи халкьдиз вичин тарих ава лагьай, вичин пун ава лагьай чӀал я. Чаз жуван эпосни авазва, чаз жуван чӀавар гун авазва, чаз жуван девлетни хьанва, адаз государство лугьузва къе Кавказская Албания лугьузва, жи эрадилай вилик, 3000 йис идалай вилик чна туькӀуьрнава жуван государство хьанва, чаз жуван кхьинар хьанва, чаз жуван кукӀвар, элифар, хафар хьанва, 52 гьарф авай Кавказская Албаниядин алфавит жагъанва къенин юкъуз 70 йис идалай вилик Матендаранда архивра. Ва гьа алфавитдал жи лезгийри, гьа гьарфарал жи лезгийри эвел девирда чпин кӀвалахар тухванва, кхьинар кхьенва. Ва чун ихьтин са халкь, жуван тарих авай, жуван девлет хьанвай, жуван алфавитар авай, жуван чӀавар гун авай, жуван эпос авай, жуван культура, тарих авай са халкь къенин юкъуз квахьна физвайбурун цӀиргъина гьатин дуьз туш. ГьакӀ хьайила заз мад сефер лугьуз кӀанзава хьи, жи халкь хуьзвай кӀвалахрикай садни халкьдин адетар, къилихар ацукьун-къарагъун я. Ва ибурукай садни виридалай дегь чӀаварин жи Яран сувар я. И Яран сувар жи халкьди дегь чӀаварилай къейдзава. Чна христианвал кьабул авурлани Яран сувар къейднава чна, христианвал кьабулнатӀани, ахпа чна мусурманвал кьабулнатӀани, чна мадни Яран сувар къейдзава, къенин юкъузни чна Яран сувар жуван кьиле тухузва. И сувар гьикьван чӀавалди амукьдатӀа, гьакьван чӀавалдини жи халкь амукьда. Заз гила къвез кӀанзава, Яран суварикай рахаз кӀанзава. Гьар са халкьдиз вичин чӀалахъ хьунар, вичин кьатӀунар, вичин мифар, махар авазва. Дуьнья туькӀуьрункай вири дегь халкьариз чпин мифар авайди я. Арабриз чпин, чувудриз чпин, грекриз чпин, римриз чпин махар авазва, чил, цав, дуьнья гьикӀ арадиз атанатӀа. ГьакӀни жи халкьдиз гьахьтин махар авазва, мифар авазва. Чун къе жи халкьдин махарикай рахада, масадбурукай ва чаз гьа вахт гьеле авач масадбурукай рахадай. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава вуч я? Заз лугьуз кӀанзава хьи, и шейэрикай жи Фируз муаллимди вичин «Миф» романда, «Астральная религия лезгин» лугьузвай илимдин эсерда, пуд томда пара кхьенва, гьакӀни къенин юкъуз жи халкьдин арадан амазма и за лугьузвай къенин ихтилатар. Ва чаз гьанра аквазва хьи, жи халкьди Яран сувар мус къейдзаватӀа, гьикӀ къейдзаватӀа. Яран сувар за къенин лагьана инал хьи, жи чӀавар ганда сад лагьай вацран тӀвар яр я, сад лагьай вацран, сад лагьай йикъан тӀвар яр я, Яран югъ лугьуз чна адаз. ГьакӀни гьар са югъ лезгийри са шумуд чкадиз пайзава. Экуьн, нисин, нян, ряден, хушун, йиф, кьулал йиф. Гьи йикъан сад лагьай пай экуьн яр я. Экуьн яралай къарагъна лугьузва. Экуьн яр. Йикъан сад лагьай пай я яр. Яр йикъан сад лагьай пай хьиз, гьакӀни яр вацран сад лагьай югъ я ва яр сад лагьай вацран тӀвар я. ГьакӀни яр спектрда сад лагьай навунин тӀвар, сад лагьай рангунин тӀварни яр я. Яни ки лезгийриз и яр гьар са шейинин эвел я, сив я. Яни спектрдин сад лагьай ранг яр, йисан сад лагьай вацран тӀвар яр, сад лагьай вацран сад лагьай йикъан тӀвар яр, гьар са йикъан сад лагьай пайинин тӀвар экуьн яр. Гьа и чкадилай, гьакӀ хьайила вири яр тир чукуна, чна Яран сувар лугьузва идаз. И Яран сувар чна мусанлай къейдзаватӀа, гьадазни вичин кьатӀун, гьадаз вичин чӀалахъ хьун, гьадаз вичин миф авазва. Гьахьтин мифрикай садни гьам я хьи, чӀехи гъуцари дуьнья туькӀуьрна куьтягьна, чил, цав, вири туькӀуьрна куьтягьайдалай кьулухъ, гьеле лугьузва, мичӀивални экв садавай чара авуначир. Дуьнья гьеле мичӀизамаз, чӀехи гъуцари гъуцар сувун кӀана, гъуцар сув чна жи къенин юкъуз Шагьдагъдиз лугьузва, гъуцар сувун кӀана авай накьвадикай касарин тан туькӀуьрнава. Лезги мифологиядиз килигна, инсан пуд пайинкай я: сад лагьайди тан, кьвед лагьайди чан, пуд лагьайди кан. Тан, чан, кан. Пуд санал галкӀайла жезва кас, инсан. ГьакӀ хьайила жи мифологиядиз килигна, жи гъуцар сувун кӀана авай накьвадикай туькӀуьрнава касар. Са гьикьван ятӀа чидач, пара касар. Са ана 100 жезвани, 500 жезвани, 1000 жезвани, гьикьван ятӀа касар туькӀуьрнава накьвадикай. Ва гьи касарин танда чан гьатай чӀав, гьама гьа яран экв я. Яра галаз хьанва. МичӀивилиз экв атай чӀав, вацран, яран сад лагьай югъ, яран югъ ва йикъан, гьа яран йикъан сад лагьай пай яр, экуьн яр. Экуьн яраз атай экв, экуьн яраз атай нур атана акьунва и касарин танда. Ва гьа экуьнихъ галаз и касарин танда гьатнава чан. Ва чал чан къвезва. Жи мифологияда икӀ я. Чал чан къвезва ва чна чаз касар лугьузва. Кас жи чӀалал, къенин жи чӀалал гьакӀ итимдиз лугьузва, гьакӀ гъуьлуьз лугьузва, гьакӀни инсандиз лугьузва. Яни и касари гъуцар сувун кӀана чпин уьмуьрдиз авалзава. ГьакӀ хьана гьа югъ яран югъ я, гьа варз яран варз я, гьа чан жи танда гьатай чӀавни яран экв я. Яран экуьнихъ галаз атана гьатна. Гьавиляй чна къенин йикъалди Яран сувар кьиле тухузва ва гьар йисуз вацран 21-дан йиф яран йиф я, 22-дан югъни, мартдин 22-дан югъни яран югъ я, яран сад лагьай югъ я. Йиф чна чӀизва гьа берда, вучиз лагьайтӀа экв вилив хуьн патакай. Гьа экв атана чал чан къвезвай вахт я. Гьа экв вилив хуьн патакай чна йиф чӀизва, йиф чӀичӀин паталай чна вуч ийизва? Чна цӀаяр ийизва, мекьи тахьурай, чим хуьн патакай, вири санал кӀватӀзава, маниярзава, кьуьлерзава, ихтилатарзава, махарзава, тӀуьнар незва, яран сувариз ийидай вичин тӀуьнар авайди, гитӀар авайди, кӀи авайди, селемаяр авайди, афарар, цкӀанар ва маса жуьре гьар жуьредин тӀуьнар. Яни заз лугьуз кӀанзава вуч я, и мифологиядиз килигна, и лезгийри къейдзавай Яран сувар жи лезги халкьдин хайи югъ я, жи танда чан гьатай югъ я. Чан атана чал, ахпа низдани чаз чӀал гана кӀанзавай. Гьабур чаз чӀални авачир. Гъуцариз чӀал авай, чпин рахазвай чӀал. Гъуцари чпин рахазвай чӀал чаз гана. Гьавиляй чна чи чӀалаз гъуцар чӀал лугьузва. Чун гъуцарал, гъуцарин чӀалахъ хьана. Чна имандиз, инамдиз, верадиз чӀалахъ хьун лугьузва. Чун чӀалахъ хьана лугьузва. ЧӀалахъ хьун гафунин пунани жи чӀал ава. Чун чӀал хуьзма кьван, чӀал амазмаз кьван, чун чӀалахъ я. Чун жи чӀала галкӀурзава. ГьакӀ хьайила чна жи чӀал хвена кӀанзава, чун чӀалахъ яз амукьна кӀанзава. Пуд лагьайдини, за лагьайди кӀан я. Бес кӀан вуч я? КӀан чӀехи гъуцари чун чаз кӀан хьурай лугьуз ва чаз гъуцар кӀан хьурай лугьуз жи чанда тунвай кӀан я. Тан, чан, кӀан. Ва чаз ганвай гъуцарин чӀал. Ахпа низда амай шейэр чаз гъуцари уьмуьр гьализ чирна, чна жуван уьмуьр къенин къалдин гьа гъуцари гайи чилел тухузва, агъа гьуьлелай вини гьуьлелди, агъа дагъдилай агъа сувалай вини сувалди. Чун гьа жи чилерал амазма, жи чилер чна гегьеншар авунвач, анжах жи чилер тӀимил хьанва. ТӀимил хьанатӀани чун гьа гъуцар суван кӀана къенин къалдин уьмуьрзава, гъуцар сув элкъвез-элкъвез вири жи чӀалан халкьар я, жи чӀалал рахазвай халкьар я. Гьавиляйни чун датӀана жи чӀалахъ галкӀана хьана кӀанзава, чна жи чӀал хвена кӀанзава, чна жи чил хвена кӀанзава. Чил хуьн вуч лагьай чӀал я? Чун яргъаз акъатна фейитӀани, чна жи чилел жи кӀвал туна кӀанзава, жи бубайрин кӀвал, гьана гум акъатна кӀанзава, чна жи къул хвена кӀанзава, чна жи цӀай хвена кӀанзава, чна жи кӀвалера чимивал хвена кӀанзава. Играми зи халкь, завай и куьруь вахтунда квез гухьи малуматар инал кьван я. Аллагьди рехъ гайитӀа, чна мад сеферда и гьакъиндай ихтилатар хъийида. Зун гьар са касдихъ галаз и гьакъиндай дискуссияр ийизни рази я. Къенин юкъуз чун мусурманар яз гьисабзава, мусурман дин кьабулнавай. Ахпа низда накь чун христианар тир, христиан дин кьабулнавай. Гьадалай виник квай юкъуз чаз жуван дин авай тир, гъуцарин дин, чун гъуцарал чӀалахъ тир. Къе чна гьикьван динар кьабулайтӀани, чун мадани жи гъуцарал чӀалахъ я. Вучиз лагьайтӀа гьабур чаз тан ганва, гьабур чаз чан ганва, гьабур чаз кӀан ганва, гьабур чаз ацукьун, къарагъун, культура, вири ганва. Къенин юкъуз чна гьабур хвена, алахъна хвена кӀанзава, гьикьван чӀавалди чна жи культура, жи ацукьун-къарагъун хуьзва, гьакьван чӀавалди чун халкь яз амукьда. Маса халкьаривай чна хъсан затӀар къачуна кӀанзава, хъсан затӀар къачуна жуван культурадик кутуна кӀанзава ва пакагьан къаз вири халкьарихъ галаз санал чун фена кӀанзава. Чун илимдикай са кӀусни яргъал хьана кӀанзавач. Са чӀавар авай тир чаз марф вучиз къвазватӀа чизвачир, жив вучиз къвазватӀа чизвачир. Чаз акӀ жезвай хьи, рагъ чилин винелай элкъвезва, къе чаз илимди пара шейэр чирнава. Илимди чаз чирнава лугьуз жи кьатӀунарни, жи дуьнья кьатӀунрани, дуьнья акунрани хейлин дегишвилер хьанва. Гьа дегишвилер илимдин рекьелди чна мад тухвана кӀанзава, мад кьабулна кӀанзава, дискуссиярни авуна кӀанзава, анжах халкьдин пун, халкьдин дегь чӀаварин культура, тарих, чӀал чна садрани квадарна кӀанзавач. ГьакӀ хьайила чна жи Яран суварни хвена кӀанзава, жи Яран сувар жи халкьдин хайи югъ я, жи Яран сувар садрани дегиш тежезвай сувар я. Наврузар ва маса суварар, халкьарин суварар са йис са югъ вилик, пуд югъ кьулухъ, вад югъ вилик физва, жи Яран сувар гьар чӀавуз къенин къан чӀаваргандал мартдин 21 Яран йиф, мартдин 22-ни Яран югъ яз дегиш тахьана амукьзава. Гьавиляй, играми жи Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбур, за квез къвезвай Яран сувар кутуграй лугьузва, мубаракрай лугьузва, куь кӀвалера хийир-берекат хьурай. Жезмай кьван Яран сувариз гьар са кас вичин ватандал, хайи бубадин муквал хтайтӀа хъсан я. Са йис хуьре тахьайтӀа, къвед йис хтана кӀанзава, тавунда гум акъудна кӀанзава. Уьмуьрдай фенвайбур, дуьньядай фенвайбур рикӀел хкана кӀанзава, абурун сурар михь хъувуна кӀанзава, тамашна кӀанзава, гьикьван жи фенвай ксар жи рикӀел аламатӀа, гьабур чахъ галаз и дуьньяда винел уьмуьрзава, гьабурун руьгьер гьинра амукьзава, гьабур жи рикӀелай алатай береда абурун руьгьерни акъатна хъфизва и дуьньядай, и чӀалалай. Ирид цавариз, ирид чилериз. Жи мифология пара деринди я, лугьуз тежер кьадар, абурукай рахан патал хейлин вахтар кӀанзава. Аллагьди къисмет авуртӀа, гьа вахтарни чна жагъурда, гьа крарни чна ийида, дискуссиярни. Къенин юкъуз заз мад сеферда квез къвезвай, алукьзавай Яран сувар мубаракиз кӀанзава. Квез чандин сагъвал, рикӀин шадвал мурадзава. Менфят къачуна жуваз авай чӀавиникай, мад сеферда квез лугьуз кӀанзава, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алайбур. Жи гунугар пая, жи гунугрин лайк дуьгмедал илиса, жи гунугар виридав агакьун паталай YouTube-дин алгоритмди кӀвалахзавай жуьреда чнани авуна кӀанзава. Чун илимдикай садрани яргъал хьана кӀанзавач, чун зегьметдикай садрани яргъал хьана кӀанзавач, чун жи халкьдин пунарикайни садрани яргъал хьана кӀанзавач. И позитив нотадал заз къенин гунуг акьалтӀариз кӀанзава. Куьн сагъ, чун саламат. Сагърай.